Jotono no Kokborok pandao lamsogo tei kha kaham yapharo. Chwng tini India haktorni mung gwnang borok khoroksani khuktwi ongkhorjak kokbwtangrok khna lainai. Bo India haktorni haktorphang langkha. Khasungo jotono romwi manbai khena sabni kok sai tongkha. A mung gwnang borokni mung wngkha Doctor APJ Abdul Kalam. Bo 1931 bisini 15 October salmario Tamil Nadu hasteni Rameswaram mungwi kami khongsao amthai twi kwlaio. Bo chwrai phuruni simino biyal bikhatani bisingtwi sal lainani nangkha. Nukhungni bigrano sengrwnani bagwi cherai kha sidrokni simino bo koktwma bwlairok phalnani nangkha. Bisi kwbangma laima ukulugo bo rwngmari, sago rwngmari kuplung hachiui India haktorni haphang sebuk mankha. Aboni bisi kwbangma kebengma ulo 2002 bisio bo India haktorni haktorphang wngkha. 2002 bisini simi 2007 bisi jora bo India haktorni haktorphang wnglangkha. Tabuk khwnalaiano bini khuktwi ongkhorjak kok kwthang bwtangrok. Imang mukthang wngya sak jora, nwng imang nukna nangnai. Tei thukuruni nukmani imang abo imang ya. Imang abo se bukchano supungna bagwi khao khatungmani, abo nono thunani rwya. Aboni ulni kok kwthang bwtang. Bijap kangsa kaham sara kiching bai baksa. Kiching khoroksa kaham bijap khatinok bai baksa. Aboni ulni kok bwtang, tumung nwng nini samungno borom rwkhe, nwng tei kebono borom rwna nangya. Tumung nwng nini samungno borom rwya khe, nwng jotono borom rwna nangnai. Aboni ulni kok bwtang. Nwng nini thinangno swlai manya, phiya nwng nini tongmungno swlai mano. Tai nini tongmungno nini thinang swraisa swlai mannai. Aboni ulni kok bwtang, samung kwrago tongthokma kwbang mano. Haini bagwi samung chamani tongthok manna bagwi borok samung kwrak khlai tai. Aboni ulni kok bwtang, bwkha bai samung tangyarok borok mungsa aji manya. Tai tang phano bwkha kosani samung chamung. Aro khalino kwsa dalsa, kwkha dalsa tongwino thango. Aboni ulni kok bwtang, siklarokni thani ani kobokma wngkha dal bidal uansukna phan tongna nangnai. Swnamnabo muchungna nangnai. Je lama twi kebo himyako, a lama twi himna nangnai. Manyano manna khatungma tongna nangnai. Jwngjalno sepengna kha tongna nangnai. Tai aboni ulo samung chana nangnai. Aborokno jotoni sai tongkotor. Abo hai kheno bororok bwskango swkangnai. Siklarokni thanio obono kok kwcharmung. Tabukni bini khuktwi ongkhorjak kok kwthang bwtang wngkha, langma wngkha thwng kwrak dalsa. O thwngmungo kwplai aphuruno wngnai, jephuru nwng borok wngwi achaima rwgwi manthai mananw. Ang borok naithokya, phiya ang ani yak chubamung nangsukjak rokni bagwi yak phologwi mano. Naithok borokni bwkhao tongo, khugo eba phataro ya. Khoroksa swkno kwmana belai kwlai, phiya khoroksa swkni khano sepengna.